Kawlgam thuthang tawm gensuk leuleu ni maw. Tuni March kha 11 ni Kawlgam bup galkap mongte si vekpi pen 121 bang kikap lum zo hi ci-in ah Khit Thit Media in ah a suahsakna nei hi. Kachin Pyine Phakan Kataitawng panin ah hong paikhia galkap mongtatte mawtaw khat pen kikapna hangin a kisia in thahuanpi khat kingah hi ci-in ah KIA in ah genna nei hi. Kachin Pyine Kataitawng panin ah mawtaw nga hong paikhia hi-in ah KIA te makaihna tawh kikapna panin mawtaw khat pen kisia in ah thahuanpi khat kingah hi ci hi. Kha ni 10 ni sun nai 1 panin ah nitak nai 5 dong Phakan myone Kataitawng a om galkap mongtatte pen KIA kipawlkhawmte in ah March kha 11 ni zingsang lam nai 3 le lang pawl in ah mawtaw nga tawh hong paite nasia takin ah a kapna uh panin ah khat kisia in thahuanpi khat kingah in a cian lai mawtaw lite pen a gal panin ah kapna zong nei beh lai hi ci hi. Thang dang khat leuleu ah Sagaing Taing Monywa myone sunga khua pawlkhat a galkap mongtatte in ah mei tawh halgawp hi ci hi. Chiangmu myo sungah a kileh laitak un PDF kipawlkhawmte in ah a kapna uh panin ah galkap li kikap lum zo hi ci hi. Mandwe myone ah zong khat mah kikap lum zo hi ci-in ah zong BLDF te in ah genna nei hi. March kha ni 1 ni Monywa myone Khutan khua lamah galkap mongtatte galmai nop dia paina uh panin mipite neihsa inn pawlkhat halgawp hi ci hi. March kha ni 2 ni in ah zong Myo Songkong khua lamah hong lut leuleu in ah hih inn a hal laitakin PDF kipawlkhawm BLDF te in ah nasia takin a gei panin a kapna nei hi ci hi. Hih a kapna uh hangin ah galkapte tampi tak si in a kician lian in a kithei lo hi ci hi. Galkap mongtatte halsa inn pawlkhat pen BLPDF te in ah phelhna nei in phelh zo hi ci hi. Galkap mongtatte lam panin ah a sia diam kithei lo in BLPDF te pen cidam takin a nungsuk thei uh hi ci-in ah suahsakna nei lai uh hi. Kayinni Pyine Phasawng myone Phasawng Lan khua le City kong a om galkap mongtatte pen KPLA te in ah a kapna uh panin ah mi 20 kap lum zo in thau 17 bang ngah uh hi ci hi. March kha ni 9 ni Phasawng myone Tanlon mit nung lama om galkapte in a uk nuai vuah koih ahi Phasawng Lan lampi le City kong leite pen Kayinni kipawlkhawmte in ah a kapna uh panin ah galkap mongtatte 20 bang kikap lum zo in ah 17 thau kingah hi ci hi. A dang khat leuleu ah Menla ah ni li sungin a kikapna guk vei om in galkap mongtatte lam panin ah 80 si hi ci hi. March kha ni 7 ni sun nai 1 kim pawl in ah Menla myone lamah Pakhu Yuma a kici lama galkap mongtatte pen mimal 120 tawh galmai nawt dingin a paina uh panin ah PDF te tawh kikap tuahna om in ah nai 2 sung sawt hi ci hi. Hih kikapna sungah galkap mongtatte 20 val si in ah tampi takin a liamna ngah hi ci hi. March kha 11 ni in ah zong nitak lam nai 5 kim pawl in ah Myuhchiang le Seikan Lan lampi a om ahi galkap mongtatte pen PDF kipawlkhawmte tawh nasia takin a kikapna om lai in ah nai 3 sung bang sawt hi ci hi. Hih kikapna sungah galkap mongtatte lam panin ah khat si hi ci-in zong suahsakna nei uh hi. Thuthang dang khat leuleu ah Chiangmu myo a om Thuyop zum le palik len ah pen drone tawh a kikapna hangin ah Thuyop usimu khat le galkap mongtatte nih si hi ci hi. March kha ni 10 ni zingsang lam nai 4 kim pawl in ah Chiangmu myo a om Thuyop zumte le Myuhmah palik lente pen drone tawh 11 vei bang kikap in ah Thuyop usimu khat le galkap mongtatte nih si hi ci hi. Jamba mawtaw khat zong kisia hi ci-in ah suahsakna nei uh hi. Thuthang dang khat leuleu ah Zakhai sunga galkap mongtatte nek le dawn ding a puak dingte pen kuamah ki-ut lo ahih manin ah galkap mongtatte in ah meh suaksak hi ci hi. March kha ni 10 ni Zangkong a tui lamsaite omna zum khat ah tembaw tawh van puak ding pen a ut om lo ahih manin ah a puak dingte pen meh suaksak in ah a ngah khate pen paisak dingin a geelna nei hi ci-in ah zong kitheikhia hi. A dang khat leuleu a Chin Pyine Hakha myone sungah meipuah khapna hangin ah naupang nih in ah sihna hong ngah lawh hi. March kha ni 20 nitak lam in ah CDF Senthang te mawtaw khat pen khua khat ah a pai laitakin ah naupang note pen mawtaw tungah kah in ah a kah laitakin ah mei pen puak kham kha ahih manin ah a nih un a si pah hi ci hi. Hih a site ahih leh pen kum 2 a pha khat le kum 13 a pha khat hi in ah li in ah liamna ngah beh lai hi ci hi. A dang khat leuleu a Zakhai sungah galkap ngongtatte, Zakhai galkapte tawh kikapna uh panin ah galkap ngongtatte 29 te pen Bangladesh lam a tai hi ci hi. March kha 11 ni Mawtaw myone Ongtapi lama gam kicing a om galkap ngongtatte 29 te pen a thau teng uh tawh Bangladesh lamah tai mang uh hi ci hi. Hih a taite pen Bangladesh tenah a thau teng uh pen kepsak phot hi ci. Kha ni 4 ni panin ah ni 7 ni dong Zakhai galkap tenah a kapna uh panin ah Bangladesh lamah a tai galkap ngongtatte pen 330 bang pha khin ta hi ci in ah suahsakna nei hi. Dang khat leuleu a Kachin Pyine Moimau myone ah val le Mi-35 pen KIA tenah kap in ah kha in meikhu zong kimu hi ci hi. March kha 11 ni in ah galkap ngongtatte val le Mi-35 pen bom khiat dingin ah paina panin ah KIA tenah kap in ah hih vanleng pen kia maw kia lo cih pen i thei lian lo hi ci hi. Ahi hangin ah a khak pen a man mah hi ci in ah bumu ci nawm bu in ah kipsakna nei hi. Dangdang khat leuleu ah Mandalay tai Minchen myo a galkap ngongtatte mawtaw khat pen PDF kipawlkhawm tenah lampi ah na pangkhol in ah a kapna uh panin ah galkap guk si in thau guk kingah hi ci hi. March kha 11 ni zingsang lam nai 11 pawl in ah Minchen panin ah ngongtatte guk pen mawtaw khat tawh hong pai in ah PDF kipawlkhawm tenah pangkhol in a kapna uh panin ah a vekin a kikap lum zo hi ci hi. Magui tai Pakhuku myone le Mi myone a palik lente le Pyusawthite omna pawlkhat pen drone tawh bom khiatna nei hi ci hi. March kha ni 8 ni nitak lam nai 9 le lang pawl in ah Mi myone sunga Lengkataw a palik len ah drone tawh bom nih vei nasia takin a khiatna nei in ah March kha ni 9 ni in ah zong 8 le lang pawl in ah palik len khat ah zong bom a kuang thei li le a dang li nasia takin ah giat vei khiatna nei hi ci hi. Khiatna hangin ah galkap ngongtatte lam panin a si a liam om hi ci hi. Ahi hangin ah a kician lian in ah kithei nai lo hi. Ahi tai Kali myone Kantaya khua ah kikapna om in ah galkap ngongtatte lam panin thum si in thau 24 kingah hi ci hi. March kha ni 10 ni Kali myone Kantaya khua lamah galkapte 80 kimte pen galmai nawt dingin ah paina uh panin PDF kipawlkhawm tenah nasia takin kap in mi thum kikap lum zo in ah thau 24, thautang 1200 cih bangin ah ngah kha uh hi ci hi. Hih hoih giat bang kipawl in ah a kap uh ahi uh hi. Tuni thuthang i gen ding tua zah hi in cin, mailam ah zong zom toto lai ni inla, hong etsang malkim tungah lungdam mahmah hi.